Seega siin kõlasid enne soovitused mõelda oma Soome sõpradele. Ja väga tõsiselt tasuks mõelda Soome sõpradele, tasuks mõelda ka sellele, et kas viimati on midagi otstarbekam jällekord toota Eestis. Miks meil tööjõukulud nii madalad on? Tootlikkus on madal. Ei kannata rohkem maksta. Palgad on viimastel aastatel meeletult kiiresti kasvanud, kui kasvanud värksa kiiremini, kui on kasvanud tootlikkus. Kui te nüüd võrdlete Eestis töö tootlikkust, siis jälle kord tuleks häbeneda umbes niisama moodi, nagu tööturu paindumatust pidime me häbenema. Kuid siin on olnud Eestil väga selged arengud. Viimase 10 aasta jooksul on tootlikkus Eestis kahekordistunud. Me ei ole jõudnud kuskile mingisuguse sileda seina äärde, kust me peame nüüd üles ronima hakkama. Tootlikkuse tõus on olnud Eestis pidev protsess. Ja see protsess loomulikult peab jätkuma. Madal tööpuudus on eilsete andmete järgi pöördunud tõusule. Ja põhimõtteliselt ei saa me oodata seda, et tööpuudus jääb väga madalale tasemele Eestis ka lähemaks aastaks, sest et nagu me kõik teame, kinnisvara mull on lõppenud, aga samal ajal me teame ka seda, et ehitajate arv Eestis on viimase 3 aasta jooksul kahekordistunud, praegu on meil 84 000 ehitajat, kvartali jooksul oli ehitajate arv vaid 2000 võrra, nii kui ma mäletan, vähenenud. Struktuurseid muutusi väga palju veel majanduses toimunud ei ole ja paraku need struktuursed muutused tavaliselt toimuvad ikka valulikult. See tähendab seda, et muutuste ajal, kui ehitajast saab elektroonik, siis vahepeal tööpuudus suureneb. Ehkki seda jonksu, mida me seal näeme praegu, tööpuuduse kasvujonksu, et seda ilmselt paljud kommentaatorid hakkavad veel tulevikus kommenteerima. Kui vaadata hõivatud inimeste arvu, siis möödunud aasta 3. kvartalis oli Eestis tööga hõivatud inimeste arv 662 000 ja sel aastal 3. kvartalis 660 000. Tegelikult on seal koomakohad ka veel taga. Vaid 1600 inimest on praegu siis vähem meil tööga hõivatud kui aasta tagasi. Võrreldes teise kvartaliga hõivatud inimeste arv 3. kvartalis Eestis mitte ei kahanenud, vaid kasvas. Et see tööpuuduse kasv 4,2% 6,2% see on põhiliselt tekkinud mitte aktiivsete uue enese määratluse tõttu. See statistika põhineb, eilne statistika põhineb küsitlusandmetel. Need, kes enne määrasid ennast õppuriteks, need nüüd määravad ennast töötutena. Eksport peab kasvama, ekspordimahud on kiiresti Eestis kasvanud ja me justkui ei peaks väga kurtma, kuid ülemaailmne finantskriis mõjutab kindlasti ka meie põhilisi eksportturge, on neid juba praeguseks mõjutanud ja meil ei ole mitte mingisugust põhjust arvata, et omal maal toodetud kaupad ja teenused jäävad pruukimata, eelistatakse kindlasti nendel meie põhilistel eksportturgudel Eesti kaupu ja teenuseid. Vaevalt, et see nii juhtub. See tähendab seda, et see ülemaailmne finantskriis, mis ei ole raputanud meie pangandust, kuigi võrd raputab meie eksporttööstust, me peame selleks olema valmis. Eesti eksport on kasvanud kiiresti nii Euroopa Liidu liikmesriikidesse kui ka SRÜ riikidesse, seal hulgas Venemaale. Ja kui mõni opositsioonipoliitika arvab, et Venemaga on suhted rikutud ja seal Venemaga mingid majandussuhteid meil ei ole, siis nende opositsioonipoliitikute kurvastuseks peame ütlema, et eksport Venemaale on kasvanud aasta jooksul märksa kiiremine kui eksport Euroopa Liitu. Ise küsimus, kas see on ka kõige õigem suund, kuhu suunas oma eksporti arendada. Meie eksportis Venema eksporti osatähtsus on 12%,
Soomes Venemaa ekspordi osatähtsus kogu ekspordis on 10%, Leedus Venemaa osatähtsus Leedu kogu ekspordis on 14%. No ja siit siis mõistatus nendele, kes tahaks heade tipptasemel poliitiliste suhete ja majandussuhete vahel väga lineaarset korrelatsiooni leida. Keegi ilmselt ei arva, et loetletud riikidest Soomel on Venemaaga kõige kehvemad poliitilised suhted. Ehk veel kord, kuidas edasi? Liberaalse turumajandusega, liberaalse majanduspoliitikaga. Ärikeskkond peab jääma ettevõtjatele soodsaks ja riik peab võimalikult vähe ettevõtlusse sekkuma. Kui on vaja aidata pankasid, siis sellega peaks liituma ka Eesti valitsus ja Eesti keskpank, kui selleks peaks tekkima vajadus, kuid ma ei näe praegu seda vajadust. Teatavasti Eestis 97% pangandusturust on 4 suurema Skandinaavia panga tütarpanga käes ja kui teised valitsused praegu annavad garantiisid pankade vahelistele laenudele, siis kahjuks meie valitsus ei saa seda teha, sest et pankade vahelist laenuturgu ei eksisteeri Eestis juba alates sellest ajast, kui meie pankadest said Rootsi või Taani pankade tütarpangad. Seega me ei saa garanteerida seda nähtust, mida Eestis ei eksisteeri. Meie pangad on tugevalt kapitaliseeritud, pankade kohustusliku reservi määr on 15% kõikides pangakohustustes, samal ajal kui Euroopa Liidus normiks on 2%. Seega me ei tea, kuidas tavaliselt need rünnakud tulevad, mis kellelgi veel kuskil bilansis on ja nii edasi. Me usume, et meil ei ole mitte mingisugust vajadust oma pankasid toetada, kuid kui vajadus peaks tekema, siis loomulikult majanduse vereringe hea toimimise valitsus peab garanteerima. Kuid see peab olema ka viimane piir. Ei mingit reaalmajanduse doteerimist. Rohkem vabadust loob rohkem töökohti, loob rohkem rikkust ja vabadus saab olema meie tee ka järgmisel aastal. Aitäh!